El a nase diesnuebe di novèmber aña 2001. E ta basista, kuartista, e ta toka perkushon tambe, barí, wir i tur eseinan. Awe nos ta bai papia ku Engemar Kroon ku un futuro hopi, hopi prometedor. Nos ta bek un djisi, keda ku nos. Ey chikí, bo por yuda mi ku un kos aki pasobra mi ta mira kiko tin por ta aki den nan. Bo por yuda mi kiko tin para aki nan ami? Mai mi brother, kuantu bia mi bisa bo no, bo tin un wak un bril no mi brother. Ah bo, awor sin yega tempo todo ruman. Si eso, bo tin un wak un bril, awor si ki dia bo ta siña homber di Dios? Wak den bo kara aki. My Eye Optical, ban tira un bista. My Eye Optical, antes Optica Antiana, ta midi wowo, midi presion di wowo, constata catarata, drecha tur tipo di bril, ta traha cu ZVK, rebaho pa AFBW y ACU. My Eye Optical, telefon 717 88 15 y 795 88 15. Pa bo mira bon manera mai. Na My Eye Optical, aynan bo mester ta. Magic Grill, Sinti e diferencia cerca nos. Grill al carbon, cu e miyon grill aki na Boneiru. Un lugar familiar cerca nos bo por come y disfruta den famia. Nos tin area priva pa fiesta disponibel. Habri di djarason pa djadumingu for di cuator djatardi. Y tambe cu nos Kids Corner cu bouncer y pool. Tur esaki na Magic Grill na Tera Kòrá. Magic Grill, 785 9802. Sinti e diferensha! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadi Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitar di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV unda ku bo ta. Televidente, bonochi, bon bini den otro Dale Clave Benochi. Bo mester nos tei pa tur siman nos informa bo, entretene bo. Educa Bo, nos ta papia cu nos artistanan Boneriano, esey ta e meta di e programa aki pa bo conoce e artistanan a fondo ken nan ta. Bo ta mira nan ta move, pero hopi hende no sa ta con nan a cuminsa y con e cos ta a fondo. Esey ta e meta di e programa aki, pa nos trece esey pa bo. Awenochi nos tin un hoben, un hoben cu un futuro hopi hopi briyante, nos a mira e ta move, e ta tur caminda, segun mi e guy aki ta den tur banda na Boneiru aki, segun mi e guy aki ta den tur banda na Boneiru aki, segun mi. Pero laga e mes bay conta nos con el a cuminsa y y te cu awoki kico ta pasando. Nos ta nos ta bay papia awe cu Enjemar, e ta bon bisa? Kroon, si. En Enjemar Kroon, si? Si, Enjemar Kroon, nos ta bay papia cu newe, tremendo musico, mi tambe tin oportunidad di ta tocando cu ne awor aki, y nos ta tocando hunto cu men di ta un tremendo, un hoben cu hopi disciplina, hopi bon. Bon nochi. Bon nochi, na prome lugar, danki pa invita mi den e programa. Si, bon nochi tambe na e televidentenan. Si. Mi nomber ta Enjemar Kroon. Enjemar, si. Mi tin 22 aña. Si, enton mi ta un basista, kuartista, wirista. Si. Mi ta toka barí, ke mi tin basta instrumento ta toka. Si, for chikitu mi a kuminsá toka riba bleki, hèmber den kura. So despues mi tata wak e interes den nos e di no laga mi regala mi yunan un instrument. El a bin ku un guitara, un kuarta i un bas. Te ora mi a mi di nan mi toka kuarta paso ya mi ta sa un par di kos kaba mas fasil pa mi. Mi a disidí bai toka kuarta dese mi a sigui bai mi a bai les na Tuturutu. Kuantu aña bo ta tin e tempu? E tempu mi ta tin Dies, diestres, dieskuater, si. Diestres pa dieskuater aña. Anto, unda bo siña toka kuarta eigenlijk? Na Centro Tuturutu. Ah. Prome ku ne mi a. P'esei, bo bisa mi prome ku bo ta sa un par di koka, bo ta seka ken? Tuma tep, ke mane mi ta bai San Juan, San Pedro. Ah, Ta ok. puntra nan, kon mi por toka esun aki? Siña mi si, siña, siña. Si, ok. Anto bo bai ori. Bo bai Tuturutu? Siendo Tuturutu, mi a la sega Rishi. Aha. E nan mi a sigui progresá. Anto, despues, despues un dia, Banjua di bin join e grupo FMK. E nan mi a drenta FMK, mi ku ruman. Mi ruman a toka bas, anto mi a toka kuarta. Asina nos a sigui, sigui, sigui. Anto. Na aña 2020 ku mi ruman mester lo bai studia Hulanda, ora di dentro un aña mi mester lo bai siña bas pura pura pa tuma su su lugar ora. Tabata fácil pa bo? No ta fácil. No tabata fácil pa bo siña bas. Dikon? Tabata toka ku duim. E kon nan ta kier sali, tono nan ta kier sali, mi ta rabia, konsumí. Pero mi tata bisa mi, no, un dia bo logra. Anto bo a sigui persistí, persistí te ku awe bo ta un di miyon basistanan na Boneiru aki. Sigur, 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 sigur. Sí, bo a kuminsá ku FMK, anto bo a kuminsá toka kuarta promé. Sí, mi a kuminsá toka kuarta. Ami tabata esun ku ta saka tur e kantikanan ora pa nos kuminsá. Ah, ke bo ta bai kas, saka e akòrnan, bini, anto mustra nan e akòrnan kon e kos ta bai. Ok. Anto pa wak e di mes e kantante di wak kua tono e ta tambe. Anto hopi kantika nos toka den riba so na chikitu tur e muchanan su stem ta fini fini ke men. Ok, bo komo Ke men kasi tur kantika nos ta toka den riba ori, den dei. Tur kantika ta bai. Pero ta rishi mes siña bo e slanan krioyo ke esei nan? Ok. E slanan tur esei mi a siña sika rishi. Esei na Panchua tambe mi a siña algun pasada ke etcetera. Anto te sigui bien ariba 2016 e ora ni ora 2015 mes nos a habri apertura ke men di canto crioyo e ora prome bia mi a subi escenario como cu artista. Como cu artista. Boso tur ta chikí chikí chikitu asina aki. Si, si. Nos tin video di esei, shona. Nos tin video di esei. Nos ta bai laga bo wak e esei ta e promé toká di FMK tambe? Promé toká, si. Promé toká. Men bo sali toka ku nan, promé toká. Ok. Promé toká di FMK e tempu di 2015, nos tin video pa bo wak. Ban wak e. Nos a kaba wak un video, ta un kompilashon nos a nos a trese pa bo, pasobra esei ta un kompilashon di di dos toká eigenlijk, bo mira bon, ke men di nos tabata tin e ora di e prome toká di FMK i tabata tin un otro selebrashon tambe di segun nos a komprende ta di Fuyan Boys, binti aña, binti aña tambe boso a toka, ok. Ke men di bo wak e video ku bo wak ta e kombinashon di nan dos, pa nos splika esei. Ok, kuantu bo ta ku FMK ainda? Si, mi ta tokando ku FMK ainda, si. Mi ta tokando ku FMK ya pa nuebe aña, otro aña nos lo hasi dies aña e ora. Anto awoki ami ta e maestro musical, ke men mi ta dirigi e banda ora pa saka kantika etcetera asina. E koronan ku tur kos? No, koro ta keda den man Panjua. Ah, Panjua ta koro. Si. Men abo ta parti patras, e parti musical. Si. Panjua ta koordina e koronan. Koordina e koro. Pero awo, awo un pregunta. E banda ta un e grupo ta un grupo di hoben, pero tur a keda of esnan ku bira grandi ta sali, bo abo mes abo ke bo tin bintidos, Sí. Bueno, bo ta grandi kaba pero e ke men tur a keda of ta tin kambio? Ta tin tres mucha ku a sali, ya nan ke dun mei mas ku e grupo, pero lo bin Den futuro lo bin un FMK chikitu si ku lo kuminsá di sero bolbe subi. Oh, anto bosan grandi ta keda? Nos grandi ta keda, sigur sigur. Ok. Kiko mas bo ta hasiendo aparte di FMK bo kuminsá kuné, bo ta kuné ke tu bai, pero intussen tambe bo hasi otro kos, konta nos. Si. Despues ku mi ta tokando bas ku FMK, Dia mi ruman bai, mi a haña oportunidat, rei, mi a aserká rei bis'é, mi tin hopi gana di toka tumba, anto. Ah, Rio. Rio. El a bisa mi, el a bisa mi, bo ta shen por shento? Mi di, mi di, mi a train henter aña, mi ke bai p'e. Mi a bai promé training, a di no, e guy aki tin aden. Sí. Na ora ku mi bai toka festival di tumba, tur porta a abri pa mi. Ma komand'é bo ka dichi, einan e kosnan a kuminsá. Einan e kos. Nan a kuminsá tira liña. Si, si. Awor, awor, ki, kiko lanta bo interes den, den tumba? Ki, di unda esei a sali? E interes ku bo haña asina tantu den tumba? Di mes, semper mi ta gusta tumba. Ok. Tumba tin un sous apart den dje. Mi stima tumba, stima E ta tumba. otro fe crioyo, hè? Ta Toch? otro. E, nan tin un par di kos ku ta kai ben ko, pero diferente, si. Bo kiko e diferensha ta? Bo por splika nos? Abo ta toka, abo ta toka doi bas, bo ta toka crioyo i bo ta toka tumba, tur dos ta seis por ocho, pero nan ta diferensha. Kiko e diferensha ta? Ami, pa ami e diferensha mi ta haña ku ta bin aserka e bras ku ta kompañá ke ta hasi e tumba un otro esfer i timbal ke kampana ke konga. Men di riba bo bas komo basista bo tin ku duna mas peso ku tumba. Sigur sigur si. Ok bo a komprende bo. Men bo ta usa hopi waya diki bo a komprende bo. Ok ok anto e ora di eksperensha ku Rio kon a bai kuné? Nos e tabata hopi great, hopi dushi. Despues ku nos a kaba toka tumba, nos a haña oportunidat di bai toka e marchanan tambe di karnaval. Eksperensia nobo. Promé bia mi toka mi bai karnaval ke mi toka bas den karnaval. Promé bia. Super dushi, super dushi. E fon toka. A komprende bo. Pero esei tabata bo prome eksperensia ora di tokando tumba? Si. Oh ya, ok. Pero prome ke esei ta krioyo so bo ta toka? Krioyo so. Ah, ke men despues djeinan bo a kuminsá move ku tur banda, segun mi bo ta moviendo ku tur banda bo aki kinan. Segun mi si. Si, si. Segun mi si, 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 si. Ok. E ora ei, Rio. Despues Rio kiko a pasa? Ken a kontrata bo? Despues Rio, Almar a aserka mi, no, Almi a aserka mi, e yu di Almar, e di el a puntra mi si mi por toka urban òf ritmo kombiná. Mi di, si, mi ta bezig na kas ta mòrs un tiki, siñando kon e ritmo ta. Asina ei mi drenta Almi Live Band tambe. Super great. Dus despues di Almi a acerca mi, na mi pensa, acerca mi, mi wata cua banda. Nan ta asina tanto cu bo ta ricorda. Como ta parti bo bes tanto asina? Como ta haci cos? Ta dificil pero mi ta dale si. Ah si. Rey a acerca mi, el a bisa mi, E ke lanta un banda di salsa montuno. No mi di, esei mi tambe mi di bai train puli nobo ke men un kos nobo, ora mi a drenta energy tambe komo basista, si tabata eksperensia nobo ke men ritmo nobo, algo aparte ora si. Ke men di bo a skapa si ku tin un tin dos toka pareu un dia, kon bo ta hasi ora? Si tin dos toka pareu, mi tin kansela un. Bo tin kansela un pa bo bai e otro. Kansela un, si. Si, si, e no ta fasil. Loke ke mucha homber ki ta hasiendo paso laga nos kohe tur e ritmonan, krioyo, urban, ritmo kombiná, salsa, montuno. Kiko mas? Tumba. Tumba. Seis ritmo kaba. E guy aki ta domina. Hopi bon, increibel, increibel. Bueno, ok. Anto, bo experiencia cu Energy tabata ba bo por a bo por a speel in facil? No, despues di na mi wak como dos tres luna a bin capta e sla di salsa ke me Na hopi ke mi a keda wak hopi video riba youtube wa e tokadónan grandi kon nan ta dal e sla di salsa ora tiki tiki mi a siña ora anto montuna tambe mesun kos si. Comprende bo. Pa bo sa mira shownan si bo ke hasi un kos si bo ke logra algo bo tin ku hinka tempu den dje si no e no ta bai. Como no tin hopi den mucha yòngan awendia ku nan kier sa ku nan por sali, sali toka un be. En ta bai. Difícil. Bo mester hinka tempu den dje i nos ta ripará ku bo a hinka hopi tempu pa bo por pa bo por a yega kaminda bo ta awe aki. E eksperensia ku ku Almi esei ta un otro un otro vibe atrobe. Otro vibe, si. Esaki tambe riba ku mi na urban tambe mi gusta hopi ken nos a train e prome toka tabata den Social Cafe nos a presenta na e hunto ku Nancy Blay prome ku Nancy Blay Ah ok. En nos a habri habri e show un style asina aki en nos a toka diferente kantika ke men e kantika Army nan mes anto Kombiná ku kantika di Irsais i Cheon tambe. Ok, ok. Un eksperensia hopi, hopi great. Awor konta ku biahamentu. Bo biaha tambe? Sí, Tokando? tokando. Mi a biaha bai Kòrsou, mi a biaha bai Hulanda tres bia. Ku FMK? Ku FMK, sí. FMK move hopi. Hopi, hopi. Hopi, hopi, hopi. Nos a toka e prome bia ku nos a bai Kòrsou ku FNK nos a bai Dia Bandera. Nos a toka den Hanchi Kontentu, nos a toka na den un bario. Tabata hopi dushi, hopi dushi tambe. Despues di un par di aña, 2019, 2017, nos a bai Hulanda prome bia. Nos a toka na Dia di Rincon. Tambe hopi super great, super great. Un otro experiencia con hendenan ta biba cu bo. Nos ta chikitu pero e publico a con biba cu nos. Experiencia hopi dushi. No, si, crioyo ta un cos grandi. Akinan tambe ta popular. Nos no ta, nos no ta descarta esey, e ta popular aki na, hopi popular, ke tu bay. Krioyo a traves di tempu el a traha su nòmber. Mi ta kòrda defuntu Nemencio segun mi a kibra e ijs ei di e di e krioyo ku ántes no tabata wòrdu toká asina tantu ni riba kaya ni na radio ya. Anto Nemencio a hasi un grabashon. Mi ta kòrda e tempu huntu ku Watapana ku ku a kibra e ijs ei ku nan a kuminsá move pa Kòrsou, pa Hulanda, tur kaminda ku e hitnan di Nemencio ku awendia aki krioyo ta e kos, krioyo ta e kos, hopi hende ta bini di rònt mundu pa skucha krioyo di Sigur ku si. Sigur ku si. Shownan, permití nos bai ku un korte komersial, ora ku nos ta bèk, nos tin mas pa abo den Dale Clave, Ingemar Kroon, di ta bon bisa no? Su ku disi. Ey chikí, bo por yuda mi ku un kos aki pasobra mi ta mira kiko tin por ta aki den nan. Bo por yuda mi kiko tin para aki nan ami? Mai mi brother, kuantu bia mi bisa bo no, bo tin un wak un bril no mi brother. Ah bo, awor sin yega tempo toro man. Si eso, bo tin un wak un bril, awor si ki dia bo ta siña homber di Dios? Wak den bo kara aki. My Eye Optical, ban tira un bista. My Eye Optical, antes Optica Antiana, ta midi wowo, midi presion di wowo, constata catarata, drecha tur tipo di bril, ta traha cu ZVK, rebaho pa AFBW y ACU. My Eye Optical, telefon 717 88 15 y 795 88 15. Pa bo mira bo manera mai. Na My Eye Optical, aynan bo mester ta. Magic Grill, Sinti e diferencia cerca nos. Grill al carbon, cu e miyon grill aki na Boneiru. Un lugar familiar cerca nos bo por come y disfruta den famia. Nos tin area priva pa fiesta disponibel. Habri di djarason pa djadumingu for di cuator djatardi. Y tambe cu nos Kids Corner cu bouncer y pool. Tur esaki na Magic Grill na Tera Kòrá. Magic Grill, 785 9802. Sinti e diferensha! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farandula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadik Klaber. Tur djadumingu anochi, mitar di dies ku ripetishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV unda ku bo ta. Televidente nos ta bek den di dos parti di Dale Clave awe nos ta papiando ku Engemar Kroon anto prome ku nos sigui nos ke mustra bo esaki tambe di My Eye Optical ku ta un di nos patronisadornan. My Eye Optical tin esaki nobo den nan den nan stock, den nan kolekshon. A mi mustra bo un rato si ki permití mi. So mi tin ku kita esaki un rato si permití mi televidente. Buta esaki un banda un rato pa nos mustra bo kon esaki ta funshoná. Kada kompra di un bril na My Eye Optical. Por ehempel, bo a kumpra bo bril, ya, bo pone esaki aserka, ku bo ta kla p'e ki riba asina aki, ya, wak e, short aki wise. Ok, bo ta kla p'e asina aki, bo tin bo bril di solo, despues bo ta kit'e gewoon asina aki, bo tin bo bril di bista normal. Ok, esei ta na kada kompra di un bril aya na My Eye Optical bo ta haña esaki aserka. Ok, nos tin dos, nos tin un mas pa mustra bo aki. Si, ok, laga nos sera esaki. Ok, nos sera esaki. Tin un mas pa mustra bo aki. Esaki tambe ta un otro model, mas o menos. Mira, aki. Esaki bo pasa asina aki tambe. Bo por sera asina aki. Ta pele bek y e ta kita tambe eh. Bo por kit'e completo tambe, bo lo peg'ele bek. Ya. Na My Eye Optical, esaki ta obtenibel. Ya bo sa, den Kaya Grandi ey, pasa cerca nan, busca bo bril, anto bo ta haña esaki cerca, ok? Bueno. En Jamal, laga nos ban sigui. No, prome cu nos sigui, nos ta ban cu un video mas di FMK. Na binti binti un. Sí. 2021. Laga nos wak esei. Un video di FMK na 2021. Mi bisti mi bril bek aki. Wara, wara, wara. Esaki tambe ta My Eye Optical. Hopi hende gusta e bril aki. E ta rol, nan ta bisa. Ban wak e video. Ariba ariba, Rincon djariba. Ariba ariba, Rincon djariba. Ariba ariba, Rincon djariba. Ariba ariba, Rincon djariba. Mi ta tin un soño bulando liber manera un para Ku bista masha amplio di nos bario di Rincon Esta un bunita bista di Rincon djariba Den tur skina di Rincon mira moveshon pa selebrá dia di Rincon. Ariba ariba, Rincon djariba. Ariba ariba, Rincon djariba. Esta bunita bista. Ariba ariba, Rincon djariba. Ariba ariba, Rincon djariba. Manera nos a custumbrá for di Croat di Altamira Sinta disfrutá di e bista di Rincon Djariba! Panorama excepcional for dje wowonan di Falki Ai mi di describí con mi Rincon lo ta djariba Fo'i djariba m'a mira Solo sali, Djariba m'a sinti Bolo di Fo'i kopi. djariba m'a mira hende cana yega mi se Rincon Fo'i djariba m'a tende Himno di Rincon. Djariba m'a sinti Bolo Fo'i carbon. djariba m'a mira filanan di auto den ta Rincon yeah. Esta bunita pa mira. Mi Rincon. Nos Rincon djariba. Ay mira e pueblo de Union ta celebra dia Rincon Esta bunita pa mira. Rincon Moveshon djariba. djariba. Rincon Bunita djariba. pa mira. Rincon Hende djariba. hala bola. Rincon djariba. Dia ta gana. Rincon Hendenan djariba. ta goza. Rincon Bishitante djariba. na granel pa Rincon celebra djariba. dia Rincon. Rincon djariba. Come cos criollo. Rincon djariba. Socialisa ke pueblo. Rincon djariba. Esta bunita Rincon mira e pueblo djariba. celebra. Rincon djariba. Si tanta zona. Rincon djariba. Mira tanta guapa. Rincon djariba. Si tanta lora. Rincon djariba. Culebra den caya Rincon den pariba. djariba. Atende. Tende E ariba. Rincon di Ariba, mira, Rincon di Ariba, bolas, Rincon di Ariba, ta cana, Rincon di Ariba, goza, Rincon di Ariba, na granel, pa celebra di Rincon, Rincon di Ariba, come cos criollo, Rincon di Ariba, saque pueblo, Rincon di Ariba, está bonita, mira el pueblo celebra, Rincon di Ariba, tanta zona, Rincon di Ariba, mira tanta guapa, Rincon di Ariba, tanta lora, Rincon di Ariba, de calla, de arriba, matende, de arriba, mira, de arriba, Vamos tur tene arriba, arriba, arriba. Nos cultura, arriba, arriba. Nos música, Rincón arriba. Eco criollo, arriba, arriba. Nos barrio, Rincón arriba. De pa riba m'a tende, de pa bou m'a mira, Ora ku bo keda afó. Pa nos tur tene ariba, ariba, ariba. Nos kultura, ariba, ariba. Nos músika, Rincon ariba. Eko krioyo, ariba, ariba. Nos bario, Rincon ariba. Ariba, ariba. Rincon ariba. Ariba, ariba. Rincon ariba. Nos a kaba gosa di e agrupashon FMK ta hobennan tokando krioyo zonando hopi hopi limpi, hopi bon, un un agrupashon sigur sigur bon organisá. Ok. Bon, konta nos di bo eksperensha ku paso esun di Rio tabata aña pasá no? Tabata si, aña pasá. Konta nos bo eksperensia e aña aki ku tumba. E aña aki tabata, aña aki si tabata hopi duru, di mes tabor ku mi ta trahando tambe, ke men nos a train dos siman stret konstant, tabata hopi duru, hopi duru, pero mi a logra dal dos tumba, e tumba di Mizai, tres tumba, e tumba di Mizaida, Macy i Jonathan Clarenda. E tumbanan mi a toka, anto Faisal a enkargá e otro tumbanan. Asina, si. Ah, ok. Pero bo a toka den karnaval tambe? Si, mi a toka den karnaval, mi a toka huntu ku Payola i BBO. Tambe mi mester lo bai train e tumba di ganador di mucha inder gani, lokual mi no a toka. Den e korto tempu ei mi a haña mi a train e kantikanan pa mi ora i bai present'é den karnaval ora. Laga nos ban tiki mas dip, mi estimado. Kon kon bo ta hasi kon bo ta train? Kon bo ta hasi bo train? Pa pa tur esnan ku ta hoben e hobennan ku tambe ku ke hasi muzik, splika nos kon bo training ta bai. Kon bo ta train? Semper ora bo ke train, semper tende e kantika, komprondé e kantika, Esei perdí bo mes kon kon e kan e zwaai di e kantika break tende tur esun ei desei kuminsá mishi ku e bas wak ke tono e ta etcetera. Ke mene fe fe momento ku bo haña e e laga nos bisa e petishon pa bo hasi esaki bo ta kuminsá na skuch'é hopi promé anto despues bo ta kuminsá mishi asina mes ok. Amo. E cabes di mi, ami sa cu mi por haci tanto cos asina mas. Ok, ok. Kico mas? Conta nos. Ki experiencia mas bo ta tin? Conta nos di e miyon experiencia den henter bo carera. Henter mi carera. Bo por bisa mi uno, bo por bisa mi dos, bo por bisa mi tres. Conta nos. Esun ku mi ta haña miyon ta aña pasá ku mi a gana e título di grandi hasta mucha den kanto krioyo ku FMK. Esei tabata hopi dushi pasobra mi a pusha den e trainingnan mi a pusha wak pa tur kos ta korekto nos a train hopi ke ku nos ta perfekto ke ku nos ta sa ku e ta bai dal. Oke ke men FMK a partisipá Da mucha plus grandi. Plus grandi. Si. Anto bo sa gana tur dos. Tur dos. No, anto wega, ho, koe ta victoria. Amo, hopi celebracion ta tin. Amo. Pero dia di Rincon mes, ku ken, ku ken bo toca aña pasa di Rincon? Aña pasa mi a toca ku FMK so. FMK mes. Si. Aña aki e ta bai bot, e ta bai bira dos banda. Ta bai toka ku Palo Grandi hasta FMK. Kompañá Canto Crioyo hasta di Rincon mi lo toka ku tur dos banda. Anto komo ta esei? Esei mi ta wak. No, komo ta wes esei? Konta mi. Esei ta mi Pasobra bo bisa bo tin ku kansela un, bo no toka ku tur dos. Mi tin ku kansela un, pero nos ta bai papia wak di mes mi ruman tambe ta bin Boneiru tambe, ke nos ta wak ora kon nos ta parti e toka. Si, pasobra Awo Palo Grandi lo ta den e marcha di Dia di Rincon. Si. FMK tambe? Tambe. No, e ora si e ta bai. E ta bai. Si. E ta bai, e ta bai. Ah, ok, ok. Bueno. Ma esei ta un di nan, un di e experiencianan. Bo tin mas? E di dos, na mi pensa un rato, tabata, si. Aña pasá, aña pasá ku nos a bai Hulanda, nos a kompañá Edson, Edson Frans, ku a kanta lensu kon mi kupa ku un kippenvel, ora ku di mira tantu hende ta zwai lensu den alto, oh, hopi dushi. Kos grandi. Kos grandi. Ta kos grandi, kosnan grandi ku bo ta, ku bo ta eksperensiá den bo, den bo karera. Bo tin mas? Mi ta imaginá mi ta hopi tin boso. Hopi tin. Bo ta den hopi kos pareu ei. Konta nos. Bo tin mas? Kua bai ku e toká di di Almi? Ta un e banda ei, konta ku e banda ei, e ta e ta moviendo hopi òf òf? Si, nos ta move pero hopi bia nos ta toka pa special occasion, ke men. Bijvoorbeeld un toka. Haciment di aña. Haciment, no haciment di aña. Con bisa un concierto grandi manera un Nancy Play of un fiesta di Pascu. Ke men e no ta tocando constant constant. No. Pa e ora e canticanan no mane bira laf. No mane ke men e cantica semper ora cu nos bay fiesta nos dal e nan mester bisa no Almi. Ta bisa e ta miyon tambe bo no ta haciendo constant tampoco. Sí. Ena mester keda cu gana. Sí, Mester keda cu gana de cos. Sigur, sigur. Ok. Mas experiencia, no, ok, prome que esey, um, kico ta e experiencia di mas, di menos bon, mas vervelen cu bo a pasa den dje? Mester por a pasa bo algo cu bo ta bisa, no, bo sa esaki, e, e. Bo sa? Konta nos, den bo karera. Den mi karera ta tabata ora ku mi yòn bisa e asuntu di bas. Biaha ora ku mi ta mira ku mi no mi no e e e no ta bai, mi ta keda bisa no, un dia mi mester dal e bas aki. Pero bo bo niun hende no a yuda bo ku esei? Niun hende. Ta mei riba bo mes? Mi so mi ku mi so. Di par biaha mi a yora mes. Mi di, no, mi mester por dal ku. Mi ta mi ta supone ku bo bai bo bai internet bo wak sierto konan. Sí, sigur, sí. Anto. E tononan kiko nan ta. Tambe. Sigur, sigur. Anto via di di mes mi idolo ta Dwight, mi ta tende hopi kos di Dwight ke men. Kon e ta toka tambe un par di un par di basista mas tende kon nan sla ta. In ke ke tende in ke den mi bachi anto e ora hasi algo aparte e ora. Kaminda ta basta duro pa traha riba e koe. Kuantu kuantu pa dura pa bo pa bo por a siña koe? Mi a kuminsá siña foi foi dia ku mi ruman ta tokando na aña 2013 ken ku la aña su bas mi tambe ta mishendo tiki tiki pero e tempunan mi ta mira ken ta bai no anto Na ora mi a bira un tiki mas grandi, mi a kuminsá tene pas aki tur dia, ke men tene tur dia pa e ora pa mi logra por toka base. Hopi disiplina, hopi tempu hinká. Bale la pena awor aki un di e miyon basistanan, mi ta bolbe bis'é atrobe, aki na Boneiru. Sigur sigur. Kiko mas bo tin di konta nos? Sí. No, prome ke esei, prome ke esei, prome ke esei, laga nos ban ku un video mas ku ta FMK na Hulanda. Nos ta ban, nos ta ban wak esei tambe. Paso e e eksperensha, ku ora bon, ta kuantu aña bo tin ku FMK? Nuebe aña. Nuebe aña, si. Ke men di su mayoria di su karera ta ku FMK. Ke men di laga nos ban wak FMK presentando na Hulanda. Ban wak e. FMK na Hulanda. Anto nos amigo aki, Engemar, e nomber ta poko, a konta nos ku e ta tin hopi bon eksperensia na Hulanda. Konta nos di Palu Grandi, kòrtiku, so nos tempu ta yegando, ku bo mester Luis Moka aki Ku su ku su krioyonan den minor nei. Konta nos, konta nos bo eksperensia ku Palo Grande. Si, Moka a aserká mi, Moka ku Clay a aserká mi pasobra Richmar no ta bai forma parti mas di Palo Grande. Enton ora mi a disidí di yuda nan, mi kuminsá yuda nan. Nos promé toká grandi tabata regata. Mi haña un siman Pa train tur e kone? Dies kantika. Imagina. Un siman pa train dies kantika. Men tur dia mi ta riba dje, tur dia. Enton na al final mi a logra tur si. Tur mi a dal sin fout. Pero cuanto, bo a train na cas, pero cuanto, cuanto bo a train ku e banda mes? Pa bo bai, pa bo subi stage? Mi a train tres bia. Tres bia? Tres bia, si. Hopi rapido tambe. Pero hopi bia bo daña e kantikanan ku ken ku bo a tende nan kaba, ke men ora mi yega ta hon mesora. Tin par kantika ta bai fásil, pero esunnan den minor si mester lo bai effort di pa mi wak ta kon Si, si, e tin su, e tin su e tin su, e tin su piesanan ku bo no por fula. Tin piesa ku bo, tin piesa ku bo por fula, tin piesa ku bo no por fula, bo tin ègt studi'é. Sigur sigur. Anto esaki ta un mensahe pa tur esnan ku e hobennan ku ke hasi musika, bo mester hinka tempu den dje i bo mester skucha hopi. Manera nos amigo bisa ei, ta piesanan ku e sa skucha kaba paso e ta skucha hopi. Bo mester skucha hopi pa bo por kai den e drive, of no? Sigur ku si. Asina ta. Bon, prome ku nos sera, Mi ke pa bo bisa mi kiko ta bo plannan pa futuro. Sigur den futuro lo mi bai sigui estudio na Hulanda. Na mi tin pensa pa bai Ah, ke mi na pera un basista aki. Eh eh, kon tur e banda ta bai hasi? Si, si. Si. Problema grandi, pero. Ok. Na Boneiru aki mester basista. Tin hopi tiki basista of E basistanan no lo toka ku tur e bandanan. No, nan ta flow. Pero bo mester ta humilde ke men hopi hende ta toka p'esèn, p'esèn. Ami a, ora mi a kuminsá toka, ta komo wak pa mi ke men saka mi kara. Saka bo kara i bo ta kohe eksperensia tambe. Si, sigur ku si. Pasobra wak e sèn ta bini di mes, mas eksperensia bo kohe, despues bo por kobra. Pero si bo no tin experiencia, bo no sali cobra si bo no tin experiencia. Anto esey ta un bon decision tuma pasobra cu ba dicidi di coge experiencia y no wak e cen. Hopi bon. Y si, bo plan pa futuro, bo ta bay studia, anto bo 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 tin e e ambicion pa bo studia music un tiki tambe den banda? Sigur cu si. Mi lo bay conservatorio sigur. Ora mi caba mi school, mi lo bay conservatorio ori, si. Hopi bon. Hopi bon. Asina mester ta. Aki un par di tempu nos tin un bon musico bek aki na Boneiru. Sigur sigur. Studia. Bon. Ingemar, mi ta yama bo masha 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 danki pa a drop in un rato cerca nos awe. Hopi interesante pasobra nos tur tabata keda sa. Kon bo ta saka afó pa bo toka ku tantu banda asina ei? Awe nos a sa, shonnan. Bon, te otro siman ku Dios ke, shonnan, bo mester sa den Dale Clave. On!